Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabatku sekalian, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala masih meminjamkan kita usia, masih panjangkan umur kita sampailah hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabatku sekalian, hari ini kita akan membahas mengenai keredaan Allah Subhanahu wa taala dan keredaan ibu bapa. Diriwayatkan dalam sebuah hadis yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ridallahi fi ridal walidain, syukhtullahi fi syukhtul walidain. Hadis riwayat Tirmizi. Mafhumnya tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabatku sekalian, dari Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhuma berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, keredaan Allah Subhanahu wa taala terletak pada keredaan kedua ibu bapa, dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala terletak pada kemurkaan kedua ibu bapa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabatku sekalian, keredaan Allah Subhanahu wa taala terletak pada keredaan kedua ibu bapa kita. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk mentaati orang tua. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabatku sekalian, coba kita bayangkan bagaimana kita berada di posisi sekarang kalau bukan asbab dari kedua orang tua kita. Coba kita bayangkan bagaimana pengorbanan kedua orang tua kita terhadap kita. Bagaimana pengorbanan seorang ibu, dia mengandungkan kita selama 9 bulan 10 hari di kandungannya. Dia membawa kita ke sana, ke sini, baring, duduk dan berdiri dan sebagainya. Ia melahirkan kita, mempertaruhkan nyawanya, hidup dan matinya demi kita, tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabatku sekalian. Begitu besar pengorbanan seorang ibu, dan begitu juga pula pengorbanan seorang ayah terhadap kita, pengorbanan seorang bapa terhadap kita. Ia pagi, petang, siang, malam bekerja, rela berpanas-panasan, kena hujan, laparan dan sakit, dia tidak peduli sebagainya, tuan-tuan. Dia tidak peduli. Dia akan berusaha menjalankan tanggung jawabnya, mencari nafkah untuk keluarganya. Masya Allah, tuan-tuan dan puan-puan, coba kita bayangkan dari kecil hingga sekarang mereka masih bersama dengan kita. Sungguh besar kasih sayang mereka dan pengorbanan mereka terhadap kita. Masya Allah. Imam Al-Ghazali pernah menyatakan, adab anak kepada kedua orang tua adalah termasuk mendengarkan perkataannya, mentaati perintahnya, tidak berjalan di hadapannya, tidak meninggikan suara di sisinya, serta berusaha mencari keredoannya. Berbakti kepada kedua ibu bapa seringkali disebutkan dalam Al-Quran, bahkan dengan tuntunan menyembah Allah Subhanahu wa taala. Hal ini menunjukkan bahwa berbakti kepada kedua ibu bapa adalah wajib. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Shadaqallahul azim. Mafhumnya, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabatku sekalian, dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya engkau tidak menyembah selain daripadanya, semata-mata hendaklah engkau mentaati kedua ibu bapa. Al-Isra ayat 23. Termasuk durhaka kepada kedua ibu bapa adalah menyakiti hatinya dengan cara membantah dan berkata kasar kepada mereka, serta memalingkan muka dan tidak berbakti kepada kedua ibu bapa. Al-Hafiz Al-Iraqi menyatakan bahawa diisyaratkan keredaan ibu bapa dan kemurkaan ibu bapa adalah diperbolehkan oleh syariah. Ini sebagai pengajaran untuk diri saya dan sahabat-sahabatku sekalian di luar sana, bahawa carilah keredaan Allah Subhanahu wa taala melalui keredaan ibu bapa. Jika engkau mendapat keredaan ibu bapa, insyaallah engkau akan mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala.
Sekian itu saja dari saya. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.